Oes gennych chi syniad am dechnoleg ddigidol y gellid ei defnyddio I gefnogi'r sectorau iechyd a gofal cymdeithasol yng Nghymru? Os felly, mae gennych tan ddiwedd gorffennaf 2022 I gyflwyno'ch syniad a chymryd rhan yng Ngalwad Pwnc Agored Digidol Technoleg Iechyd Cymru. Mae Technoleg Iechyd Cymru yn asesu technolegau anfeddygol, modelau gofal a modelau cymorth i'w defnyddio mewn lleoliadau iechyd a gofal yng Nghymru, mewn cydweithrediad a phartneriaid ar draws y sectorau iechyd, gofal cymdeithasol a thechnoleg. Rydym yn cyhoeddi canllawiau ynghylch pina ddylid ar gymell technolegau i'w defnyddio yng Nghymru ac yn cynnal galwadau pwnc agored I ddod o hyd I bynciau posibl y gall Technoleg Iechyd Cymru ei hasesu. Gall unrhywun gyflwyno pwnc i'w arfarnu. Drwy gymryd rhan, rydych yn cael y cyfle I gael eich pwnc wedi arfarnu gan dîm o arbenigwyr. Byddant yn rhoi trosolwg anebynol o'r dystiolaeth sydd ar gael ac yn tynnu sylw at unrhyw fylchau sy'n fodoli. Pwrpas y galwad pwnc agored digidol ydy dod o hyd I atebion digidol i'w hasesu a allai helpu ddatrys rhai o'r heriau sy'n wynebu'r sectorau iechyd a gofal yng Nghymru. Yn dilyn galwad pwnc agored digidol, byddwn yn adolygu'r dystiolaeth sydd ar gael ar bob technoleg a gyflwynir. Yna byddwn yn penderfynu pina yw pob technoleg yn bodloni'r meini prawf ar gyfer asesu. Os oes digon o dystiolaeth ar gael, byddwn yn cyhoeddi canllawiau ar sut y dylai'r dechnoleg honno gael ei defnyddio gan y sectorau iechyd a gofal yng Nghymru. I gymryd rhan, ewch I wefan Technoleg Iechyd Cymru a chlicio ar Awgrymu Pwnc. Os hoffech siarad gyda'r aelod o'n tîm am gymryd rhan, e-bostiwch health.technologywales@wales.nhs.uk.